Praise the Lord, Hallelujah. Kriston takuk te bukuk song kaitor kaham bini khairok ma bini hamjak ma paiflai tini ang belai keno khatungo norok ni buskango kaito ni kokno share khlaima mani bagai. Tai tini ang tebo tongthogo je tabuk chini Tripurao bo gobang ma kaito ni kothuma kaham pinai rok phaikha. Tai belai kaham mia ang kaisa video nai mani. So belai tongthogo abong tengke brother Arvindu. So belai kaham samung kaitongo jaga-jaga thai kothuma kaham piro. Tai fellowship tiklayong kada chamong katalu chabe kaitono lobo kaitono baju so belai tongthoka ang niani salo bini video rokno nai so ang wis klayo omai keno chini Tripurao tepo borok kaitoni kothuma kahamno pinani nango tekisa ajagao sanam chungmani ka buse kabangma kothuma kaham pirnai rok hatredness no piro mane nice lerma chini sak motha simi chi kaham tai buni motha bebak na hamya nei pinai rok bo tongo ba tinang norok no sanamu chungmani ka abuse so chung kothuma kaham chi piro kothuma hamya ya kothuma kaham tamo mothang jakna ni ko kothuma kaham sabo jisuni bising tei chukna hawa thangna ni ko bini bising tei mothang jakna ni ko abuse kothuma kaham phia tini kothuma kaham pirte chung jorawo chini motha rok be khajage chung oma hake kelagi thango je jorawo kothuma kaham ni jagao kothuma hamya bo piro but one thing chingni borok kothuma kaham pirkange naisler mung ta pirdi buno chaya hnei bo phunukna ni ta thangdi tamni bageng ke chini motha wo kothuma kaham pir phangke kaitoni kokno khnawi se bkhao khaksangma ngani nango naisler mungya jadi nasler mung kroksatai kroksani notui hamya sakangangke je khanawi tongnai borok ni bkhao nasler mung se phainai so muito naragdi nasler mung abo kaitoni aronia abo shaitan ni aroni se jadi sing a shaitan ni aroni a kokno tui tongkhangangke sing shaitan ni bosong ngai shaitan ni borok ngai thanai teruk sing kaitor bai chalai thangnai abuni bagai chini bkhao nasler mung tongkhangke abono khidna nango te kokpi nai rok bo haino nasler mung bkhao phainai amhai topic no tei kokpi ra nganango love hamjakma nakar laima thansa tong laima kroksatai kroksana borom ruma abo se belai ken important chini borok ni thani humanity tongana humanity a humanity ga ke insaniat soi borok kubui kaham brok hamjaknai nakarnai thansake tongnai jotono respect khainai omo hai borok chung nganango especially kothuma kaham pinai rok